Nawn ddoe roedd y Bala sydd wedi cael dechrau gwych i'w tymor cyntaf yn yr uwch gyngrair yn teithio i wneudu un o'r tri chlwb mawr am y tro cyntaf a doedd Llanelli Andileg heb golli gêm hyd yn hyn y tymor hwn. Andileg I gymryd y gic gornel. A Craig Moses ar y postyn peta ac ar ôl 9 munud mae Llanelli ar y blaen a lle oedd am ddiffyn Bala. Venables tuag at y postyn peta a Craig Moses yn dyblu'r fantais union yr un safle a gyroeddo ar gyfer y gol gynta. Tona methu rheoli hi Mumford Andileg o blerwch gan leg y bel yn disgyn I Tona ac oedd angen arbediad gan Morris. Reiter yr eilydd a tackle fler gan Moore ac mae'r dyfarnwr eisiau siarad efo Peter Moore mae o eisoes di cael Cerdyn Melin a dim otch be mae'r captain Mark Powell yn ei ddeud Cerdyn Coch fi na I Moore a'r Bala yn gorfod chwarae'r 7 munud ola yma efo 10 dyn. We know they're a decent side, you know, they're on a good run. Coming here, they don't give anybody respect and to be fair, I was glad to get the 2 early goals because it settled us down a bit. I'n hapus iawn efo'r gêm heddiw. Oedd pawb I weithio'n galed. 3 pwynt enfawr I ni. Ac rwy'n hapus iawn I gael y 2.